Хас биирдии киһиэхэ үөрэммит оскуолата, эн-мин дэһэн улааппыт доҕотторо, кэрэҕэ сырдыкка сирдээбит учууталлара туохтааҕар да күндү, оҕо саас кэрэ кэмнэрин санатар, олоҕун умнуллубат сыллара буолаллар. Санаатым мин сэттэ саастаахпын. Сарсыарда эрдэлээн тураммын, убайдаах эдьиийбин батыһан оскуола дьиэтигэр киирбиппин. Улууспут историятын үөрэтэр түмэлгэ саҥа үөрэх дьыл саҕаламмытынан Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, СССР үөрэхтээһинин туйгуна, норуот үөрэхтээһинин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, өрөспүүбүлүкэтээҕи коллекционеры Якутии уонна Уус Алданнааҕы умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнэ Сивцева Елизавета Федоровна дириҥ ис хоһоонноох урукку кэминээҕи оскуола тэриллэрин көрдөрөр быыстапката дьон көрүүтүгэр турда. Быыстапкаҕа сүрүн миэстэни аҕам саастаах дьон бары кэриэтэ үөрэммит Эрисман паартата урукку сылларга оҕолор үөнэ сылдьыбыт тэриллэрэ киирэллэр. Ыраахтааҕылаах Россияҕыттан Эрисман паартатыгар маннык паартаҕа Володя Ульянов олорон үөрэммитэ. Өргөөҥҥө дылы маннык паартаҕа сэбиэскэй оҕолоро олорон үөрэммиттэрэ. Паарта оҕо олороругар, сирэйэ суруйарга, бары тэрилин таһарын уурарыгар табыгастааҕа ирдэбилгэ барыта сөп түбэһэрэ. Хаптаһынтан оҥоһуллубут хара кырааскалаах дуоска урукку кэм көстүүтэ. Быыстапкаҕа туруоруллубут отутус сыллардааҕы өстүөкүлэ, фарфор, биэн сыллардааҕы карболит чэриниилэ иһиттэрэ, араас быһыылаах бүрүөлэр, уруучукалар, Учуутал, үөрэнээччи бартыбыаллара Октябренок пионер кэс тылларын тэтэрээттэрэ Аныгы үөрэнээччи интэриэһин тардыан, сөхтүрүөн, элбэх ыйытыыны үөскэтиэн сөп. Ааспыт сыллар учебниктарыгар Сергей Резодубов, Александра Воскресенская биэһинтэн тахсата бэчээттэммит азбукалара билигин да туттуллаллар. 1955 сыллааҕы букубаар хас биирдиилэригэр өйдөнөр тиийимтиэ тылынан суруллан, ойуулара оҕоҕо сөптөөх өйү-санааны үөскэтэр гына уруһуйданан, билиҥҥи кэмҥэ диэри дьон-сэргэ биһирэбилин ылаллар. Төрүт омук оскуолаларын чинчийэр институт учуонайдара, үлэлии сылдьар учууталлар таһаарбыт учебниктара, пособиелара бааллар. Ол курдук, 1972 сыллаахха тахсыбыт Мария Егоровна Охлопкова, Дмитрий Конанович Сивцев суоруна омоллоон оҥорбут буквардара Монреаль куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы конкурска бастакы сиэмэнээх дипломунан наҕараадаммыттара. Учебник ойууларын художниктар Афанасий Осипов, Валериан Васильев оҥорбуттара. Букубаар билигин да туттуллар. Сэбиэскэй кэм оҕото бары кэриэтэ аахпыт дьэрэкээн ойуулаах, элбэххэ үөрэтэр сурунааллары кэккэ учуутал үөрэнээччилэрэ анаан идэни талыы туһунан кичэллээхтик оҥорбут сүбэлэрин булан көрүөххэ сөп. Манна 1999 сыллаахха «Пионерская правда» хаһыат, 1905 сыллардаахха «Дружные ребята» Комсомол киин кэмитиэтин үөрэнээччилэригэр, пионердарыгар аналлаах тахсыбыт сурунааллара. Быыстапкаҕа баар уруучукалар, араас дьүһүннээх харандаастар, линейкалар, пеналлар, точилкалар, киһи интэриэһин тардар кырааскалар бары туспа историялаахтар. Урукку учуутал кыбынан киирэр кылааһын сурунаала, үөрэнээччи тэтэрээтэ ырааһа, буочара тупсаҕайа, сыыһата суохтук суруйара төһө да кэмнэр аастыннар үтүөр өйдөбүлү хаалларан сонургуу эрэ көрөҕүн. Елизавета Федоровна бэйэтин дьиэтээҕи архыыбыттан үөрэммит сыллара бэриллибит докумуоннара киһи эрэ сэҥээриитин ылаллар. Өнөр оскуолатыгар нулевой бастакы кылааска үөрэппит бастакы учуутала Атласова Мария Ивановна суруйбут характеристиката. Төрдүс кылааһын уруһуйун альбома. Лөгөй оскуолатыгар үчүгэй үөрэҕин, общественнай үлэтин, туйгун дисциплинатын иһин кинигэҕэ суруллан наҕараадаламмытын, Мүрү 11 кылаастаах орто оскуолатын бүтэрэригэр иитээччи идэтин туоһулуур сибидиэнистибэ бэриллибитин көрдөрүүгэ туруорда. Ама ким ахтыбат буолуоҕай сырдык ыраас кылааһын, ама ким долгуйбат буолуоҕай оҕо саас кэмнэрин саныыртан. Быыстапка эдэр көнүнэ ыччакка элбэх билиини, сэҥээриини биэриэ. Онтон аҕа саастаах дьоҥҥо урукку оскуолатааҕы сылларын санатыа.